Umwana siasa kurwa ase ebunge ya Kitutu Chache North Omusike Richard Moevi Kwanga nigo litikulia lero abakagukwanira igoro gosenigarure ogokurira ogotindi gochiase abananchi kwerenda chinga kiechiga embule nyinge egendrete gutwa ase chinsemo au kagukwana imaragoba yelitikulia lero Kwanga nigo boigo abiriga kuboria eserikali koene kibuna nkobwatokere ekegancha kerianene kebekire ensemo erikoene kibuna nkotenenera kere amakwa aliakoletwa amone mbule nyinge ariko irari bageri kuru engora yane uchiase chi family chire chaumire asiko ba displaced na abandu babo ni amate yabo yakure pore nene na nche buno murai kuru Kitutu Chache North onko irari bageri ko ba pore nene na ko bakurera Kenya ngima abandu baitenga kiye mbura tigato babangalibu mono kiaire mbure kariko gusangana onyenjera orengera uti Nairobi go chiandos yago ikiranjera kwa ramaje namabe gokireta kega munani naruko amaje akuru nowe asuwe pwe gari agenda igo abantara babaito nabakureire anonzi asimule mowe babangalibu sana kikwaro rire mbura yature kiwa ikiranga namaje yenda ngora tokumanya gusirira beri yanyu gitekare tokumanya asengore kare kwanyara kwagureme osama charure koruge tunungoro abo swipe negare yao abandu baitu bakure yaturenda obogima mburi kogoru tukateye koni bogima tuliteme kurenda obogima engakiye yeme basokano ya mache ekyara chifurati chaichuire kerase igakari gocha macha mange iroka Nairobi chinyomba abandu baminto tema sana ekereko irore lya kabere na inde ndo togekana somo basakana onga bunoyo abana kurira serikali nere so kichibese kere paje dinero konya abantu baitendagera ibakonye bintu bakorarira bagachire chinyomba baba sakoba IDP asenze eto ya Kenya ibese tubwate Kenya nenji nyinge tiga serikali national government yeruchibese bantu baito bakonyu nonye nechi county chaito prepare kere kaunti ya prepare buno wono Kisi mwaro je tarata ya nyanju ya bwete igona manda ete gokurera egabana ya Kisi erigi emergency kid ebe ke tarata ya nyanju eti chubwango amacha taracha mange